Oke, jadi di video kali ini kita kan so ada video podcast. Nah, kita butuh kursi podcast. Kursi, ya biasa lah, kursi rupa begini, nah, yang boleh biasa lah bacerita sadap, ya kan? Dan seperti biasa, kalau mau cari alat-alat komputer, alat-alat pokoknya yang berbau komputer, gaming, apalagi gaming ya, monitor gaming, keyboard, kursi, segala macam, kita pe tampa langganan cuma di GST Komputer ya. Dan seperti yang kita so bikin vlog kemarin-kemarin, kita pe komputer ini kita beli semua itu di GST, ta pe monitor di GST semua. Dan sekarang kita percayakan, kita mau beli sepatu. Kita mau beli, apa kata, kursi untuk podcast. Sebenarnya sih ini kursi gaming. Mar kita bikin sebagai kursi, apa, podcast. Ini kursi gaming yang simple, pokoknya yang sadap. For mo dudu-dudu lama, ya kan? Dan kita percayakan di GST. Kong kita so pesan tu kursi dua, kalau nggak salah kita beli dua atau tiga, ya, kita so lupa. Dan ini barangnya sudah ada. Dan torang tinggal mo pi ambe tu barang di GST Komputer, ya. Dan kita so nggak sabar, langsung jo torang ke sana sekarang juga. Alright. Selamat malam. Selamat malam. Halo. Bagaimana? Apa kabar? Luar biasa baik. Iya, Kak. So ada tu kursi, nah? Oh, ada, Kak. Ada? Ini dia, Kak. Mana? Mana dia pe kursi, cuy? Oh, kita lewat. Mana, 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 mana? Oh, napa dia? Oh, bagus sekali, cuy. Dua ini. Oh, udahlah, kalau rasa sudah pasti. Jadi, ngana mesti, yes. Yang mau gagal 1 juta lebih. Berapa waktu ini? Kita beli ini yang tipe Rexus Office, kalau nggak salah. Rexus Office, kan? NC1. Rexus NC1. NZ1 tuh, Office. NC1. Ini kena berapa itu? 1 juta berapa? 290. 1 juta 250. 90. 290. Oh, berarti satu tiga. Weh. Oh, nyaman sekali. Apalagi awal yang tawarkan begitu. Oh, iya. Dia kena berapa baru-baru? 19. Masih muda sekali kan nih. 19 tahun. Dua. Ini boleh muat tadi waktu ya? Kayaknya boleh. Kan cuma mau taruh begitu tuh, Pak, ya. Mana Wal? Wal, apa lagi? Itu masih racun begitu, Wal. Apa yang baru-baru sini, yang baru masuk? Baru-baru masuk. Kalau VGA kan sudah biasa 3080 Ti, 3070, 3060. VGA lengkap lah. Apa? Sampai awal selalu bingung, tahu kan begitu apa? Oh, webcam, ta mo taruh pa TV itu. Mana webcam? Webcam ini berapa ini? Ini sih yang 310 juga, Kak. Berapa ini? 310. 310. Kalau Kak jaga lihat-lihat CCTV, kan? Oke. Kantor seperti ini. Boleh jadi CCTV sih? Ya, webcam, tapi depe merek. Ya. Oh. Biasanya kan di bank-bank pakai CCTV itu, Kak. Ah. Jadi CCTV itu merek itu. Pakai merek ini? Iya. Jadi memang depe brand, no. Ini 300, 300 berapa ini? 310 ribu. Pakai bungkus. Itu. Kayaknya supaya tolong buat diskon dong. Kalau semua, semua sih. Baru mana le? Cuma satu, Kak. Satu, no. Berapa webcam? Halo. Oh, ini depe owner ini. Bagaimana ini? Kabar ini, bro? Aman. Aman? Yo, owner. Ini webcam satu. Sudah. Selain dari itu, kita so ada semua. Memang di sini ada semua. Mar. Kan kau coba. Ada di rumah. Ada di rumah itu. Ya, kita nyanda hobi dengar lagu. Kalau di rumah kita hobi. Itu jo. Ini juga satu. Ini di sini sudah ada dia pe line up kursi gaming. Ini, bro, merek-merek apa sih? Cougar. Cougar, Rexus, Digital Alliance, udah banyak sini. Ini range harga dari berapa, berapa ke berapa? 1 jutaan sampai yang paling mahal berapa? Sampai ada ROG yang 7 jutaan. Ada ROG yang 7 jutaan. Tapi nggak di-display ya, karena barang prime. Oh iya, nggak di sini. Kalau di sini, kalau yang suka yang bagus, tuh barang jaga, jaga sih bagus. Soalnya kalau di sini kan awal jaga dudu-dudu akang. Jadi musti sambunyi kan, Wak? Nggak ada. Ini sedangkan ini tabungkus bagus skali ini, Kogar. Ini sama deng di rumah to, apa kita to ini? Iya, sama deng bawa. 3 jutaan to ini. Ini yang tipe Kogar apa katanya? Outrider. Hah? Outrider. Outrider. Wow. Kalau ini kita so rasa sendiri nyaman sekali. Jadi kalau ngoni mau cari kursi gaming, usahakan datang langsung ngoni dudu. Nah. Jangan ngoni cuma lia-lia bagitu. Kalau nyanda nyaman deng ngoni pe panta kan ya sadap kalau ngoni pesan online. Lebe ngoni datang kamari ka GST, ngoni datang boleh tes-tes dulu to, bro? Boleh. Boleh, tes dulu boleh. Kalau tes bawa nih boleh, bro, mesti bayar dulu. Bayar. Oke. Oke, sekarang kursinya sudah sampai di rumah ya. Satu sini, satu sana ya, ada dua. Kenapa kita pilih kursi ini? Karena memang nyaman, kong termasuk murah meriah di kelasnya. Termasuk paling murah, kong paling nyaman. Duh, ini lihat kok. Sadap sekali. Ada depe tampa mo tongka-tongka leher supaya leher nyanda saki, yo to. Tuh, sebetulnya supaya torang mo cerita toh. Weh, sadap. Kong empuk skali depe bue-bue ini, depe bue-bue. Kong boleh ja ator depe tinggi. Ini tinggi skali. Oh, ini tinggi skali. Lia jo di meja. Lia depe tinggi. Tinggi skali tuh, eh. Sejajar lagi di meja. Torang boleh se turung sadiki. Oke, oke. Nah, bagaimana depe posisi kalau po podcast? Wow, mantap sekali. Jadi tinggal, bagaimana Ungku pe tanggapan tentang kenaikan harga rica? Ya toh? Bagus toh? Memang GST terbaik memang, eh. Kursi ini selain kursi office, bisa juga for gaming. Karena apa? Nyaman mo pake, mo dudu lama. Oke, jadi buat ngoni yang mo beli kursi atau mo beli barang-barang apa kek, tentang gaming, monitor, VGA, RAM, hard disk, segala macam, mo rakit PC, pokoknya semua hal yang berbau gaming, ngoni pigi jo di GST karena di sana suatu. Padahal ini bukan video promo loh ini, Bos. Kita cuma suka, iya, kita cuma suka bikin ini, bukan main. Karena memang ya kita cuma suka mo dokumentasi akang ta pe kehidupan. Jadi, for ngoni yang mo beli, coba ngoni beli di sana jo, oke? Langsung jo ka GST. Hihi, akhirnya so dapat kursi baru. Kira-kira sapa berikut ta mo undang di Posa? Podcast orang susah ya. Kira-kira sapa berikut ta mo undang? Mo dudu di kursi baru yang nyaman sekali seperti ini. Alright, komen di bawah sapa yang kita mo undang. Thank you.